No culpes a nadie en tu vida. Cada persona que encuentras te enseña algo, aunque a veces duela. Las personas buenas te dan felicidad. Las malas, experiencia. Las peores te dejan una lección y las mejores te regalan recuerdos que nunca olvidarás. A menudo, en quienes más confiamos son los que más nos decepcionan. Y a veces, el amor viene de donde menos lo esperamos. Algunos nos hacen llorar por cosas que no merecíamos, mientras otros, aún conociendo nuestras fallas, solo quieren vernos